Паян республикӑри вӗрентӳ тытӑмӗнче ӗҫлекенсен пӗрлехи пухӑвӗ иртрӗ. Кӑҫал ӑна Вӗрентӳ наци проектне халалланӑ. Тӗлпулӑва Чӑваш Ен Правительствин пуҫлӑхӗ Иван Моторин хутшӑнчӗ. Пӗрлехи пухура яланхиллех ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче тумалли ӗҫсене палӑртрӗҫ. Ҫӗнӗлӗхсем вара чӑнах та нумай пулмалла. Вӗрентӳ наци проектӗнче палӑртнӑ вӗсене. Тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме укҫа-тенкӗне те пӑхса хунӑ. Уйрӑммӑн палӑртас пулсан ҫитес 5 ҫулта 21 шкул ҫӗклемелле е тӗпрен юсаса ҫӗнетмелле. Ҫапла майпа 12 пине яхӑн вӗренӳ вырӑнӗ тумалла. Ачасене хушма пӗлӳ парассине те ытларах тимлӗх уйӑрмалла. Раҫҫей проекчӗсене хутшӑнса цифра тата гуманитари пӗлӗвне ӳстерекен 40 центр йӗркелемелле. Чи пысӑккисен шутӗнче Канаш хулинчи IT-куб тата Ҫӗнӗ Шупашкарти ача-пӑча техника паркӗ пулӗ. Паллах, кашни ача пултаруллӑ, мал ӗмӗтлӗ. Вӗсене аталанма пур енлӗ ҫул уҫса пулӑшмалла. Ялти шкулсене хӑтлӑрах тӑвасси, унти спорт залӗсене тӗпрен юсасси те ҫак ҫулсенче пурнӑҫламалли тӗллев. Паянхи канашлу умӗн кашни вӗрентӳ ҫуртӗнчех пӗлӳ парас ӗҫри ҫӗнӗлӗхсене сӳтсе явнӑ. 32 ҫӗрте ятарлӑ лапамсем йӗркеленӗ. Ҫуралнӑ шухӑшсеневе аслӑ пухура пӗтӗмлетрӗҫ. Унта шкул ҫулне ҫитмен шӑпӑрлансен ыйтӑвӗсем те пулчӗҫ. Самана хушнипе педагогсен пӗлӗвне тӑтӑшах ӳстерсе тӑмаллине те каларӗҫ, ҫамрӑксене тӑван ҫӗршыва хисеплеме, юратма, вӗрентсе ҫитӗнтерессине те сӳтсе яврӗҫ. Интернет уҫлӑхӗнчи хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсем кунран-кун ҫивӗчленсе пынине те палӑртрӗҫ. Вӗренӳ ҫулӗ умӗнхи тӗлпулура яланхиллех чи маттуррисене чысларӗҫ. Уйрӑм вӗрентӳ ҫурчӗсене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн гранчӗсене пачӗҫ.